kita berkolaborasi ya dengan beberapa perkumpulan himpunan ahli arsitektur dari beberapa universitas di Lampung, hadir dari ITERA, dari UBL, dari UNILA, dan beberapa universitas, juga dengan dosen, kemudian tim ahli cagar budaya, kemudian juga hadir juga dari Pemkot. Kita minta kepada Pemkot untuk menelusuri aset Daswati itu siapa yang punya pemiliknya, aset-asetnya seperti apa, sehingga dalam waktu dekat kita minta Pemerintah Kota Lampung melalui tim cagar budaya Bandar Lampung mengusulkan itu menjadi ODGJ yang ada di Provinsi Lampung. Objek diduga ya cagar budaya gitu. Jadi ketika dia sudah menjadi objek cagar budaya, nanti bisa kita lakukan perbaikan gitu. Maka kemudian ini kita harapkan Pemkot Bandar Lampung segera cepat menelusuri asetnya, kemudian segera mengusulkan itu bagian dari cagar budaya yang ada di Kota Lampung untuk diusulkan di Provinsi Lampung. Setelah dia ready, baru nanti kita coba anggarkan perbaikannya untuk supaya mempertahankan warisan budaya yang kita miliki. Rencananya akan dibuat seperti apa? Orisinil, kembali ke orisinil, karena itu kan sejarah hari lahirnya Lampung 18 Maret 1964 kalau nggak salah itu. Jadi kita harapkan kita akan bangun kembali sesuai dengan orisinal awal lagi. Tapi intinya tergantung dari Pemkot untuk segera menelusuri, kemudian segera mengusulkannya melalui cagar budaya mereka. Iya, tinggi-tinggi banget rumputnya. Ini udah rapi. Boleh?